Lómagnúpur. Einu sinni þá stóð þessi klettur, eða þetta fjall, við sjó og var bara venjulegt fuglabjarg með svartfuglum í og vesinu sem því fylgir. Núna ekkert þarna undir nema þjóðvegur eitt. Það verpir engin fugl þar. Það meira Ísland og minni sjó fyrir snjallsímann þinn á stærsta 3G-neti frá Ísöld. Meira Ísland með símann.